décharger les obus. On va faire brûler la scène. Faut pas que ça tombe, hein. Ça crame, mais là, ça peut cramer. Je suis là. Celui-là.
souci. Hein. Non, fumée. Comme les renards. C'est pire, il tient le coup. C'est un peu avec ça crame là. Ça crame là. Non, là, en plus, là où il y a personne. Il y a des châteaux, tu vois. Et si ça crame sur les châteaux. Ah, si, en fait. Ça crame là-bas, regarde. Ouais. Ça, il y a eu, ça va tout cramer. Quoi? Il va éteindre. C'est encore en train de cramer là. Ça, c'est de. Comment ça s'appelle? C'est de la. Ça commence à prendre là. Et puis il y en a qui ne se posent même pas, qui s'attirent direct par terre. C'est pour ça aussi qu'il y a plein de gens qui ont annulé leur concert. Ce qui me dit, c'est qu'ils arrivent à te Le Bordeaux, il est pas bien. et qui fait l'essai de pluie. Un peu bouillé. T'as vu que ça fait là, on dirait qu'il pleut, tu vois. Celle-là, là. On dirait Oh, qu'il pleut. Ah bah, oh bah non. Lui, par contre, là, il a mangé des flashs, lui. Oh, ça crame là-haut, là. Ah, ils l'ont vu. Non, il l'a pas vu.
ça commence à... En même temps, on est